Suat Bey, merhabalar. Merhabalar efendim. Evimize hoş geldiniz. Hoş buldum. Vallahi karavanınızı tanımak için can atıyorum. Suat Bey, merhabalar. Merhabalar efendim. Evimize hoş geldiniz. Hoş buldum. Vallahi karavanınızı tanımak için can atıyorum. Tabii ki de. Hoppa. Terlik buyurabilirsiniz efendim. Aman efendim çok teşekkür ederim. Evet. Sevgili arkadaşlar, burası efsane karavanın içi. Bu karavan için aslında söylenecek o kadar çok şey var ki. Ama buradan böyle salon kısmından bir başlayalım. Nihan Hanım, Evet. Serdar Bey'in eşi. Merhabalar, hoş geldiniz. Efsane Karavan Yollar'da. Biz 3 çocuğumuzla 6, 3 ve 1 yaşında olmak üzere neredeyse yılın 9 ayı bu karavanda vakit geçiriyoruz. Şimdi arkadaşlar burası bizim yemek yediğimiz, zaman geçirdiğimiz alan. Aynı zamanda bu alan aşağı inip bu yastıklar birleşiyor, yatak oluyor ve aynı zamanda da çocuklarımız ya da misafirlerimizin Biz gibi. Aynen sizin gibi yattığı alan. Bunların altı aynı şekilde depolama alanıdır. Gördüğünüz gibi zaten her yerde yeterince depolama alanlarımız mevcut. Bayağı oldukça fazla depolama alanı var arkadaşlar. Bütün tabii yani çok önemli olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda ısınmamızı burada peteklerimiz var. Çok güzel. Bunlar kombiyle çalışıyor galiba değil mi? Tüplü sistem. Bu şekilde tüplü sistem. Bildiğiniz ev tipi kombi. Aynen ama Süper. biz daha çok kışın İşte en can alıcı noktalarından bir tanesi bu. evet kendisini tercih ediyoruz. Arkadaşlar bir şey soracağım. Daha önce herhangi bir karavanda hiç siz şömine gördünüz mü? Odun ateşli. Odun ateşli yani Evet. bildiğiniz şömine. Yani ben ilk defa böyle bir şey gördüm. Çok da güzel ısındık. Onu da söylemeden edemeyeceğim. Bakın böyle direkt olarak buradan açabiliyorsunuz. İçi bildiğiniz arkadaşlar bakın şömine. Vallahi şahane. Bunu sıklıkla kullanıyoruz Suat. Burası da alanımız. Yumurta yaptığımız için sabah. Evet. Şu an tavamız yapıştığı için bekliyor. Biz yedik o yumurtaları. Aynen öyle. Burada ufak boy bir bulaşık makinemiz var. Bulaşık makinemiz var. Evet. Zaten bunlar arkadaşlar normal bildiğiniz ev tipi. Yani Evet. evde ne kullanıyorsanız bu araçta da bunu kullanıyorsunuz. Şimdi giderken neden nasıl açılmıyor derken çek bas sistemli Süper. ve gördüğünüz üzere Gayet de güzel. şurada mesela bardaklıklarımız var. İşte bak bunlar çok ince detay. Yani Tabii, yolda tabii. giderken böyle sallanmasın, Aynen öyle. düşmesin, devrilmesin. Bu arada aracımızın içi tamamıyla yat konsepti arkadaşlar. Aslında bu yürüyen bir yat. Aracımızın boyu 11 metre. Yaklaşık kullanım alanımızda 8-9 metreye eşdeğer bir kullanım alanımız var. Ama tabii aslında bu Ford Cargo bir kamyon. 94 model 25-20 diye geçiyor ama bunun arkası kupası atılmış. Baştan bu karavan için dizayn edilmiş arkadaşlar. Motor da takviyeli bir şekilde tekrardan yapılmış. Mesela bakın klostrofobik bir Evet. alan oluşturmuyor. Yani boyu yüksek. Normalde kamyondan daha yüksek. Oldukça bakın. 1, 1.68'im 2 işte ben. yani 2 karış, 3 karış. Yani eşim Yer 1.90 var. o bile çok rahat bir şekilde burada hayatını idame ettiriyor. Burada Televizyonumuz bu var. arada çok pardon yemek yaparken bakın manzara izlemek isterseniz açın arkadaşlar bunu Tabii, böyle. tabii. Direkt olarak bu arada manzaramız da böyle. Hani onu da göstermeden edemeyeceğim. Karavanın güzellikleri evin her yerde sırtında kesinlikle. Burada televizyon ünitemiz var. Ben şöyle bir çözüm buldum. Aslında net uydumuz var ama o şu an aktif değil. Mi Box var. Evet Aynen. Mi Box kullanıyorsunuz. Süper. Yani belki karavan için tercih edebilirler. Aynı zamanda burada Aynen. internetimiz de var Superbox. Aynen öyle. Fırınımız var. Burada normal bildiğimiz ev tipi bir fırın var arkadaşlar. Bakın şu hayatı kurtarıyor. Bu var ya bunu açık unutursan yandın. Oo. Bitti yani. Burada bildiğiniz ev tipi bir dolap var arkadaşlar. Tabi bu dış görüntüsü de buranın aynı karavanın normal kendi dizaynı gibi dizayn edilmiş. Evet. Süper valla. Burada Bu arada kahve setinize de bayıldım. da O bir kişinin valla oldukça rahat bir şekilde Evet. ihtiyaçlarını karşılayabileceği bir alan var. arkana bak. Şunu ben bir alayım. Oh. Burası arkadaşlar duşakabin var burada. Bildiğiniz yani evde nasıl konfor buluyorsanız burada da aynı şekilde konforunuzu bulabiliyorsunuz. Bakın yukarıda bir tane sinekliğimiz var gün yüzünü görmek için. İşte burada havalandırma dolapları var. Lavabo zaten bildiğiniz standart lavabo. Bakın kendimi de çekeyim şu aradan böyle.
Tuvalet Süper yat vallahi. tipidir. Yani normal Evet. evde kullanıldığı gibi hani boşaltmalı falan Bakın. karavanlara şey Süper. değil yani. Burası da evet, yatak odamız. karavanın en önemli yeri. Bu yatağın altı komple depolama alanı. Oh, Bu arada süper. bizim bütün kamp malzemelerimiz neredeyse burada duruyor. Gördüğünüz gibi yine her yer dolap. Burada böyle çamaşırlarımızı burada hallediyoruz. Burası Bu arada çamaşırhanemiz. masa örtümü sarıyordun ya, bak orada. Evet, masa örtüde çamaşırı yıkanmak üzere haneye atılmış. Şurada bir depolama alanımız var. Aynı zamanda da hidrolik kolları, yani merdivenin, işte ayakların hidrolik kolları var. Orayı da açayım, göstereyim. Biraz dağınık ama şu şekilde açıyoruz. Burada benim takım taklavat malzemeler var. Burada da işte hidrolik sistemleri çalıştıran kollar var. Burada bu işleri görüyor. Burası da böyle bir alan. Burada bizim şebeke elektrik bölümümüz var. Burası bizim elektrik ünitemiz. Şöyle açacağız. Şöyle göstereceğim. Akülerimiz, invertörümüz, elektrik saatimiz, 12 volt sürücümüz hepsi burada. Ara kablolarımız, bağlantı kablolarımız falan. Burası da bizim bot şartelimiz. Bütün elektrik, arabanın elektrik ünitesinin toplandığı yer. Burası da elektrik depomuz, yani odamız. Burası bizim arabamızın bir tarafındaki 1 tonluk su depomuzun olduğu yer. Burası yakıt depomuz. Burası da yakıt deposunun kapağı herhangi bir problem olursa. Aynı zamanda da burada hava çıkışlarımız var. Mesela atıyorum dışarıda havaya ihtiyacımız var. Lastik patladı, bot şişireceğiz. Havayla ilgili ne işimiz varsa buradan çıkış alabiliyoruz. Orada da öyle bir yerimiz var. Arabanın ününü zaten biliyorsunuz. Üstte arka var. Öndeki bütün parçalar krom kaplama. Şu gördüğünüz de turbomuzun havalandırma çıkışı, filtre yukarıda. Burada gene bir saklama alanımız var. Aynı zamanda da 180 litrelik gaz tanklarımızdan bir tanesi burada. Burada bir depolama alanı burası sadece. Burada ıvırımızı zıvırımızı depoluyoruz. Bir alan. Gene burada 1 tonluk su depomuzun olduğu bir alan. Burada. Toplamda 2 ton sanırım. 2 ton, evet. Burası bizim, burası da su odamız. Hidroforumuzun, bütün su sistemimizin, filtrelerin olduğu alan. Dış duşumuzun olduğu alan. Burada dış duş bağlıyorum. Şu gördüğünüz dış duş hortumu takıyoruz. Denizden geldiğimiz zaman falan burada duşumuzu alıyoruz. Bu hidrofor normal ev tipi 1,5 kahvadır. Yani 10 metreye kadar su basabilir. Oh, Bu parmağımın harika. kalınlığında, 2 parmak kalınlığında su verebiliyor. Arabanın bütün çamaşır makinesiydi, duştu, içerideki bütün mutfaktı, bulaşık makinesine, çamaşır makinesine suyu bu sağlıyor. Burası bizim jeneratör odamız arkadaşlar. Burada da ikinci elektrik kaynağımız var. Bu kaynak yedek kaynak. Devamlı emniyet için. Burada gördüğünüz gibi burada jeneratörümüz var. Tabi buraya çok kullanmadığım için ben gene depolama alanı olarak ufak tefek şeyler de koyuyorum. Bu bizim jeneratörümüz. 5,5 kW. Yamaha marka 250'lik bir motoru var. 5,5 kW elektrik üretebiliyor. Bu da çok yüksek bir elektrik üretimi. Bu da arabamızda yeterli derecede, yani güneş olmasa bile rahat rahat elektriğimizi her türlü sağlıyor. Burası da bizim arabamızda hidrolik sistem var arkadaşlar. Arabayı 4 tekerini yerden kesebilecek kapasitede bir hidrolik güce sahibiz. Bu güç de buradan geliyor. Burası da bizim hidrolik odamız. Burada 5 kahvalık içeride bir hidrolik motorumuz var. Hidrolik sistem var. Tabii bunun gene ön taraflarını ben depolama alanı olarak kullanıyorum. Burada da bizim kombimizin yedek tüpü. Bu bizim yedek tüpümüz. Olur ya gaz tanklarımızda gaz biterse alacak, dağ başındayız, gidip alamazsak bizi bir süre daha idare edecek yedeği var. Aynı şekilde ocağın da yedek tüpü var. Tanklarda eğer gaz azalırsa oradan devam edebiliyoruz. Yani her şey böyle emniyetli, yedekli. Çünkü araç büyük olduğu için yerinden hani kaldırıp götürmek çok zaman aldığı için, alanlar eğer uzaksa böyle yedekleriyle beraber hani olası bir ihtimale karşı yedekli.
Burası da gene bir depolama alanı. Aynı zamanda da bu taraf hidroliklerin çalıştığı kollar var. Öbür taraftaki gibi. Aynı sistem. Aynı sistem var. Şu andaki alan şeklimiz bu. Burada klimamız var. Arabanın içine hem ısıtmak hem soğutmak için. Arabada ekstra kombi var. Isıtmak için ve suyu ısıtmak için. Zaten şömine var, onu biliyorsunuz. Aynen. Bir de o var, ısıtma kaynağımız. Şu anda böyle. Arabanın yürür süspansiyonu, arka süspansiyonları havalı. Air süspansiyon var. O yüzden dolayı en bozuk yolda bile çok fazla sarsmıyor. Çok fazla içinde hareket, yani böyle hoplama olmuyor. En ufak bardak bile düşmüyor yani bozuk yolda. Burası da karavanın arka kısmı arkadaşlar. Burada bir tane Honda 185 cc'di değil mi bu? 185S. 185S model. Kaç modeldi abi bu? 91 model. 91 model ama hala çil bir motorumuz var arkadaşlar. Evet. Ben canlı kullanılırken de gördüm bunu. Abi memnunsun değil mi? Çok. Yani onu ben bu karavan için özel yaptım zaten. Her şeyini kendim topladım baştan aşağı. Gayet memnunum ondan. Altındaki motosikleti de kendim yaptım. Evet. Yani işte öyle geziyoruz. Bu arada Serdar abimiz de işini çok iyi yapan bir motosiklet tamircisidir aynı zamanda. Onu da söylemeden edemeyeceğim. İşte böyle doğaya bakir yerlere geldiği zaman Serdar abi indiriyor motosikleti. Eşi, işte bazen çocuklar hep birlikte böyle aile olarak motosikletle dolaşıyorlar. Yani efsaneyle giremediğimiz yerler olursa eğer motosikletle gidip oralara dolaşıp gezip çekip geliyoruz işte. Yani Evet. onunla geziyoruz. Bakkal, çakkal. Bütün işlerimizi o koşturuyor. Vallahi süper abi, süper. Şimdi size çok kısa arkadaşlar, hani aranızda belki merak eden olur. Ben şöyle bir yukarıya tırmanayım. Size bir şuradan girişten güneş panellerini de göstermek istiyorum. Bakın. Buranın üstü komple güneş paneli kaplı aracın üzeri. Teknik detaya çok fazla girmek istemiyorum. O yüzden sadece bunları göstermek istedim size. Güneş panelleri de bu şekilde. Hemen az ileride sobanın, şöminenin bacası da var. Onu da oradan görebilirsiniz. And you did it right from the start. Missing someone is as normal. Missing someone. Sevgili arkadaşlar, efsane karavanın tanıtımı bu şekildeydi. Serdar abim sağ olsun bize kapılarını açtı. Çok teşekkür ediyorum Ben teşekkür abicim. ederim. Ne demek? Aynı zamanda çok keyifli bir kamp yaşattı bize. Birbirimizin misafiri olduk. Aynen öyle. Aynen öyle. Zaten yakın oturuyoruz. Çok uzak değil. Yani. İnşallah bir sonraki kamplarda da görüşeceğiz İnşallah. abi. İnşallah. Bol bol beraber kamp yapacağız yani. Daha çok zamanımız var. İzlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Efsane Karavan'ın linklerini kanalın aşağısına bırakacağım. Oradan da kendilerini takip edebilirsiniz. Emin olun çok seveceksiniz. Herkese Görüşmek üzere. teşekkürler. Sağ olun. Kolay gelsin Hoşça kalın. hepinize. Hoşça kalın. Missing someone